Сыным Гүлжан, 14-ші қаңтар 1962 жылы туған. Өте дұрыс. Қалаған сыйлықты ала қойыңыз. Қалаған сыйлықты ала қойыңыз. Қалай берекелі. Екінші сұрақ. Екінші сұрақ. Бүгінгі Жоламан әкеміз бен Манар апамыздың, анамыздың отау құрған жылы күні айы. Kim cevap verir? Kerimet silahımız var bunda şimdi. Fender. Kim cevap verir? Ota organ jıla ayı günü. Kırdaşlar kaydı, kırdaşlar kaydı şükür. Kim den cevap verir dedi? Elimizde kırdaşlar kim var? Kim bilir? En kırdaşlar jılda ayda koyunuzda. Kaç jıla? Сен алтыншылы айы? Айын ұмытып қалдым енді. Марттың нешесі? Марттың 27-сі дұрыс емес. Еңіз қандай сыйлық алғыңыз келіп тұр? Манар апамыздың жақсы көретін түсі қандай? Жақсы көретін түсі қандай? Дұрыс, жақсы деп жатырмын, істейміз ота. Кім боласыз? Кім боласыз? Құрдастар. Және де Манар апамыз қандай ас жақсы көреді? Таш қалай? Қандай ас, қандай тамақ жақсы көреді? Манардың жездесі Жоламанның баласы. Әрине, бажалар ауышымен соқпай. Атым Нақты, атыраудан. Атырауда келген қонағымыз бар. Сыйлығыңыз құтты болсын. Әрекеті. Енді келесі сұрақ. Манар апамыз қай жылы ойлаудандық Газтранс аймақ мекемесіне жұмысқа тұрды? Қай жылы? Апайымыз мектеп гимназиясында қай жылдан бастап неше жыл жұмыс жасады? Қай жылдан бастап және қанша жыл жұмыс жасады? Қайда мектеп гимназия? Апайлар қайда? Мектеп гимназиясына шапалақ соғып қояйықшы. Достар, қойыңдар. Апайлар, ойланыңыздар сіздер. Қай жылы жұмыс жасады? Неше жыл жұмыс жасады? Кім жауап береді? Кім жауап береді? Келіңіз орда. Ал апамызға шапалақ соқтайық. 90 60.
Sizlerge kişkene nuskap jübereyim. 80-ci yıllardan aynalas. Al kim aytat? 90-ga jetpey. Dürüst koy ya? Dürüst koy ya 80-ci yıllardan aynalas. 87-ne kim ayt? Ağamız kelimiz ortada. Hop! Kim bolas sağa? Men Manardan tuğmasımın. Mazagali eşim. Mazagali abi. Neşe yıl oldu? Ağam ba? Yok. Manar babamızın jumış jasagan mektepkenin jasında. Neşe yıl? 35. Endi 87 bolsa. Jetken eşipte. Ya, neşe Oğuz şuna bakıyor. Yok yok yok. 20 25. Durus. Da kaçsına da sana. Anlamayız da grubu bitki. Bitki jagat, şaşka jagatın. Kerem deyip şaşınız karayı. Şaş yok var burada. Şaş kettirin deyip. Kaçsına da şaş. Şaş kettirin de. Nerede? Hayır, son sırak. Son sırak. Ozu yüzün kincesi, Ürgen'in tuğan yılı günü ayın. Kim günü o, cumstaslar ayda. Gaz mekimizde bu sokmaya çıkan da. Aytan, aytan, aytan. Şıkkı orta. Sen kalsın da sıkayınasın. Kaç yılı? Жылын білем, бұлай күні білмейді, құрласың ол 1996 жылы. Дұрыс, 1996 жылы. Құш құрттан. Оны айтайын мен. Қайында тұғы, қайында тұғы тұлды. 14-ші таңыз. Дұрыс, қазаны сұқаты болсын. Қалда шашықты. Сәнді шашық, келшенге өрсе, келшенге өрсе. Қалдар әкелді. Ал, сұқаты болсын. Al bugünkü barışa oyunda katkan arayınlarına bir hoş emezi var oyunda. Al kedestilik kezegine gelip kalıp. Kedestilik kezegimiz bugünkü Manar apamızın kaynırı, inlerine, kaynısıgilerine, jeninde o suyudun ağayınlarına tilek kezegimizin berin gelip otur. Kaynısı, küyü valları, kaynı, inleri, kelinlerimiz Akniyaz, Aliya, Şahvay, Nasiha, Ерлан, Жаңылсын, Нұрлан, Баян, Аман махабат, ғалым Анар, Шынар, Тұрлан, Жанна, Махамбет, Жанар, Нұркен Ақмарал, Артур, Таңшолпан, Ертай, Айгүл сынды үй болдары қайынылеріне қош емесе ортаға шақырайын. Ал жақсы алаға айтарын. Бәріңізді, құтты болсын, апайларыңыз. Қажет! Сәлемесе! Ha salon var diyor yani. Tamam. Jökümle Anar apayın gaz kutu olsun. Yenikleri geçiyor var diyorlar. Bunlar hakikaten görsün. Allah şakalar aman olsun. Baş başa şakası olsun. İzledi bu gün koy. Hepsi koy böyle lavas. Koylara doymasın diye. Ағамыз, жеңгеміздің жасы құтты болсын, зейнетке шыққан. Енді зейнетінің рахатын болсын, немере шөберелер көп болып, соны тек қызына тоймай, тойда жүріңіздер деген тілек. Ал жақтан ағайындар енді мына құтты болсын тойларыңыз. Мына үлкен тойды, тойлар жатырмыз. Тойларыңыз тойға баса берсін. Қайнаға. Bana bir şey geliyor. Çocuklarımız yazılmasın. Her kaç adında tık. Toy da geçirsin. Destekanların toyuğa gayla versin. Sonunda dirken bana pazarımız aman olsun. Ben bizge de ortak olsun olsun. Tek toy da geçirse vereyim. Nerelere yedir. Nerede? İyi söyleyeyim de böyle yiyip telefon benim. Olsun şuraya vereyim de. Yıkkondayım. Ал құрметті тойға келген барлық қонақтар, үлкендер де бар, көрмегендер болса сәлем бердім баршаңызға. Енді мынау біздің Азарбайжан әулетінде, мынау біздің Жоламан әкеміздің шаңырағында
үлкен қорғалы той болып жатыр. Бұл енді қазақта ақтүйенің қарны жабылған күн дегенді осындай айтса керек. Немесе осы отырған отырыс бір ғанибет емес пе деп қазақ өзі жақсы бір сөз қалдырған ғой ата-бабаларымыз. Міне сол кешке бүгін енді біздің тәтеміз бен жеңгеміз өзінің әулеттің жақындарын, жекжат жұрағаттарын, мынау жұмыстастарын, оның алдындағы жұмыстастарында көрші көлемдерін, қатарларын, мынау барлығын басын қосып жатыр, құдай жекжат. Енді осы дүбірлі той құтты болсын. Жаңа енді жақсы тілек айтып жатсыздар, барлығы да періштердің құлағына шалынсын. Мынау енді Көкжар деген үлкен бір киелі жер ғой. Сонда мынау енді хан сарайында үлкен шаһар, бұл енді мейрамхана болғанмен бүгінгі той иелерінің бүгінгі осындай шамалы осындай сағатқа алған үлкен осындай біз шаңырағы деп есептейміз. Ұлы тойға қош келдіңіздер баршаңызда. Енді біздің әкеміз енді Жоламан тәтем бәріміздің енді бір әкеден өргенбіз. Менің әкеміз өте бір шаруа болған адам еді. Өткенде сол 40 жылдығын еске алғанда мен олай деп жазып едім. Өзіңізсіз бітпеуші еді Берсиев совхозының егістігі деп. Сонда өзінің еңбекқорлығымен совхозының өркендеуіне, егіс алқабының бітуіне жанын салып жүретін кісі, сол кісі де енді бір аунап жатқан шығар, жатқан жері жайлы болсын дейміз. Өткендеріне еске алмауға болмай үлкен жиында. Енді мен тәтем мен жеңешемнің шаңырағына тек шаттық тілеймін. Сондай жақсы отағасы тәтеміз бізге үлгі болар құттай. Өзі қарапайым жұмысшы болса да өнерлі, өзінің сондай салиқалы, даналығы, қара сөзді небір шешендерде болмағанмен қара сөзі өзіне құрап кәдімгі той топырда немесе бізге бір келгенде, қуанышқа келгенде құрай алатын сондай мен азамат деп есептеймін. Сондықтан енді мен тілегімді жеңгеме бір шамалы өлең жолымен құрастырып алып келдім. Көп жерде енді көбірек оқимыз да кішкене жалықтырып жібереміз. Сондықтан жалықпайтындай қылып алып келіп едім, тыңдаңыздар. Мынау сөз оқып қалды. Гүлхан Берғали деш. Мен телефонның зарядкасы бітіп бара жатқанын Гүлханға салып қойып едім жаңа. Кішкентай қалып қойған. Маңар жеңеше, балаларың биік шыңға тимейді, қуанышты сәттерің де көбейді. Көкжарда дүрілдетіп жасап жатқан құтты болсын зейнет жасыңыз мерейлі. Өміріңде қуанышты шақтар көп, жақын жуық бір өзіңді мақтар көп. Пенсияға кетем деп асықпаңыз, шоған сізді жіберейін деп жатқан жоқ. Құшағыңыз, дос шараңа құшағың бар жарқын кең, бір тұлғайсын әр қашанда қалқыңмен, ақ тәтеммен ғасырға да жетіміз, дәл осындай әп әдемі қалқыңмен. Бүгінгі мерейтойыңыз құтты болсын. Енді мынауды ұнатпайтын мәртөк жеңешеміз, сіз алтын немесе күміс сақпен аларсың деген біздің сыйлығымыз бар. Тек қана баршасын тілеймін. Бажасы құрметті тойға жиналған болсын қауым. Бүгінгі жайлардың шаңырағына келіп қойды. Құттықтар, қош көрдік. Аға, апа. Бүгінгі мына зейнеткердің жасыңыз деп жатыр, құтты болсын, деніңіз сау болсын, отбасыңыз аман болсын, балаларыңыз құттығына қоймай келіп, еліңіздің ортасында басыңыз аман, деніңіз сау болып жүре беріңіз. Бүгінгі күні болсын, жеңге бүгінгі зейнеткердің жасыңыз құтты болсын, осы зейнеткердің жасыңыздың қызығын көріңіз. Балашығаныңыз ортасында сөйтін ойына жебеніңіз, тек тұрғайға ұласа берсін. Дендеріңіз асыл болсын, құлаптарыңыз асыл болсын. Мына ортаға шығып, тілі фотоға түсіп алайық жаңа фотоғырып қыздарымыз бар. I know I can do it.